Республикӑн Ял хуҫалӑх министерствинче Чӑваш Ен аграрийӗсен иртнӗ ҫулхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, малашлӑх ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Правительство ҫуртӗнчи канашлура пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетнӗ май ял хуҫалӑх продукцине туса илес енӗпе ӳсӗмлӗ ҫул пулнине палӑртса хӑварчӗҫ. Пӗтӗмӗшле производствӑри кӑтартусем 103 процента яхӑн. Ӳсен-тӑран культурисене туса илесси 105 процент ҫурӑпа, выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнчи ӳсӗм 103,10 процентпа танлашнӑ. Фермерсем лайӑх ӗҫленӗ, кӑтартусен индексӗ 130 процент таранах. Тирпейлекен производство лайӑх аталанса пынӑ. Аш-какай, сӗт-ҫу, ҫӑмарта илесси лайӑхланнӑ. Ял территорисене малалла аталантарса ҫамрӑк аграрисене патшалӑх укҫан тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи ырӑ тӗллевсем те чӑваш хресченне ҫӑмӑлах мар пулсан та малалла аталанмашкӑн майсем туса памаллах. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов, Республика.